Үтүө күннээн күндү көрөөччүлэрбит! Кинилэр ааттара барыбыт киэн туттуута рубрикаҕа бүгүн Алексей Петрович Амбросьев Омуруоска төрүөбүтэ 115 сылыгар ананар. Уран тыл умсулҕаннаах тойуксута, норуот ырыаһыта, оһуокайдьыта, олоҥхоһута Алексей Петрович Амбросьев Омуруоска төрүөбүтэ 115 сыла. 1907 сыллаахха Сунтаар улууһун Первай Бордоҥ нэһилиэгэр Толоон нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Кыра эрдэхтэринэ ийэлээх аҕата олохтон эрдэ туорааннар, Алексей Петрович үс саастааҕар түөрт оҕо тулаайах хаалбыттара. Олох ыарахаттарын көрсөн, икки аҥы арахсарга күһэллибиттэрэ. Алексейдааҕы Александраны кытта икки аҥы араараннар абаҕалара ииппитэ. Икки кыыс Өлүөхүмэ улууһугар атын ыалга иитиллэ барбыттара. Алексей 14-16 сааһыгар Өлүөхүмэҕэ киирэн баай ыалга үлэлээн-хамсаан, аһын булунан сылдьыбыта. Кэлин борбуйун көтөҕөн улаатан, ырыаһыттары, тойуксуттары, олоҥхоһуттары батыһа сылдьан истэр буолбута. Ол курдук кини араас улуустары кэрийэн, элбэх сиринэн тэлэһийэ сылдьан, Ыллаан ааспыт ырыаһыттар, олорон ааспыт олоҥхоһуттар тылларын-өстөрүн этигэр-хааныгар иҥэринэн, кэлин айбыт айымньыларыгар илдьэ сылдьара көстөр. Кини айымньыларын ырыппыт профессордар баай тыллаах-өстөөх олоҥхоһут, кырдьан, мөлтөөн-ахсаан сылдьар диэн тыллаахтар эбит. Ол курдук кини олоҕун үксүн промышленноска анаабыт буолан, Эдэр сааһыгар олоҥхоһут, тойуксут, оһуохайдьыт быһыытынан киэҥник биллибэтэҕэ. Кэлин ыал буолан, оҕолонон-урууланан, сынньалаҥҥа баран баран, сынньалаҥ диэн тугун билэн баран, кырдьар сааһыгар суруйар, айар дьоҕура талаана уһуктан, киэҥник биллэн барбыта. Суруйбут айымньылара элбэх сурунаалларга, хаһыаттарга тахсар буолбута. Айар кыаҕын ситэри туһаммакка сырыттаҕына, өлөр өлүү бу дойдуттан бүтэһиктээҕин букатын илдьэ барбыта. Ол курдук кини бэйэтин кытта Сергей Афанасьевич этэринии, элбэҕи бэйэтин кытта илдьэ барбыт буолуохтаах. Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун аатынан Элгээйитээҕи фольклор түмэлэ. Манна ыллаан ааспыт ырыаһыттарбыт, оһуохайдьыттарбыт, тойуксуттарбыт, олоҥхоһуттарбыт олохторун-дьаһахтарын ырытар материаллар хараллан сыталлар. Бүгүн Алексей Петрович Амвросьев төрүөбүтэ 115 сылын көрсө Олимпиада Васильевна Захарова сырдатыытын истиэхпит. Үтүө күнүнэн! Норуот ырыаһыта дорҕоонноох тойуксут, хомусчут, уран тыллаах оһуокайдьыт, сээркээн сэһэнньит, олоҥхоһут, үлэ-тыыл бэтэрээнэ Амбросьев Алексей Петрович Тойуктаах Омуруоска быйыл 2022 сылга төрөөбүтэ 115 сыла. Сахалыы ырыа-тойук кини олоҕун устата арахсыспат аргыс этэ. Уон саастааҕыттан кини сахалыы ырыаны-тойугу истэн, үөрэтэн, толоруунан дьарыктаммыта. Кини бастакы айымньыта «Куоталаһыы көҕүтэр» диэн тойуга Хотугу сулус хаһыакка 1959 сыллаахха бэчээттэммитэ. Онтон салгыы кини дьоллоох олоҕу, күүрээннээх үлэни уруйдуур-айхаллыыр. ырыалара, тойуктара оройуон республика хаһыаттарыгар бэчээттэммиттэрэ уонна радионан бэриллибиттэрэ. Алтон сылларга Бүлүү түөлбэтин фольклорун үйэтиппит дьоннорунан Петр Никифорович Попов, Николай Тарасович Степанов уонна Георгий Евгеньевич Федоров өҥөлөрүнэн Алексей Петрович Амбросьев ырыалара, тойуктара сурка бичиккэ киллэриллибиттэрэ. Кини импровизациялара сунтаардар ыллыыллар, үрдүк өрөгөй ырыалара уонна махтал диэн кинигэлэргэ киирбиттэрэ. Алексей Петрович Амбросьев норуот ырыаһыта Сергей Афанасьевич Зверевтиин биир кэмҥэ олорон ааспыттара. Уран тылга уһуйуллубут утумнара биирдиҥи соҕустар. Ол курдук хомуһуннаах кукка куустарбыт уйан уйулҕалара. Кинилэр иитиллибит да эйгэлэринэн, сылдьыбыт да сырыыларынан норуот ырыаһыттарын биллэр норуот ырыаһыттарын тылларын-өстөрүн истибиттэринэн. Тойуктаах Омроска аатырбыт норуот ырыаһыта Сергей Афанасьевич Зверевтиин уран тыл ууһугар куоталаһан үҥкүү тыла этэллэрэ биллэр. Хомойуох иһин Алексей Петрович Амбросьев Уолан эдэр сааһыгар көмүстээх Алданынан, алмаастаах Мирнэйинэн сылдьан бэйэтин талаанын сайыннарбакка, кини сааһыран эрэ баран норуот ырыатыгар-тойугар дьарыктаммыт буолан, кини киэҥник биллэригэр кыаҕы биэрбэтэҕэ. Ол курдук, Көҕөн Кусуола Күн Ньургун Бухатыыр диэн олоҥхото ама, Аман алгыстар дорҕоон тойуктар диэн кинигэтигэр 2007 сыллаахха бу кинигэ тахсыбыта. Бу кинигэни оҕолоро таһааттарбыт кинигэлэрэ буолар. Манна бу кинигэ тахсыытыгар көмөлөспүттэрэ филологическай наука доктора профессор Василий Васильевич Илларионов уонна философскай наука доктора Ксенофон Дмитриевич Уткин. Онтон оҕо тулаайах бухатыыр диэн олоҥхотун олоҥхото 2017 сыллаахха Сунтаар олоҥхо дойдута көмүс серияҕа бастакыннан тахсыбыт кинигэ буолар. Бу оҕо тулаайах бухатыыр олоҥхотун туһунан кэпсиир эбит буоллахха, кини бу олоҥхотун 6-7 сылларга Серафим Фудович Савинов диэн киһи Сунтаар хаһыатын редактора, журналист, Ньургуһун түмсүү салайааччыта бу кини олоҥхотун сурукка-бичиккэ түһэрбитэ. Тыл уонна литература институтугар бу олоҥхотун архыыпка биэрбитин туһанан филологическай наука доктора Василий Васильевич Илларионов кыыһынаан доцент Туяра Васильевна Илларионова уонна научнай редактор Людмила Степановна Ефимова уонна техническай редактор Ольга Владимировна Захарова буолан бу кинигэни таһааттарбыттара. Улууспут баһылыга Анатолий Григорьев бэйэтинэн көҕүлээтэ уонна үбүлээтэ. Көмүс серия бастакы кинигэлэрэ Дьокуускай куоракка Смик мастер типографияҕа 200 экземплярынан бэчээттэнэн кэлбиттэрин дьон-сэргэ үөрэ, долгуйа ылынна. Биһиги аҕабыт бу олоҥхото киирбит. Оҕо тулаайах бухатыыр диэн. Мин бу Алексей Петрович Амбросьев тойуктаах Амбросьевтем биһиги төрүт Элгээйилэрбит. Элгээйи мин кини иккис кыыһа буолабын. Хунтарта Дьокуускайтан кэлэ сылдьабын. Бу аҕабыт бу киирбит көмүс серияҕа киирдэ да. Көмүс серияҕа киирбитигэр бу Аһара диэн долгуйан үөрэн олоробут. Тоҕо бу баар биһи аҕабыт оҕонньор. Биһи аҕыс бииргэ төрөөбүттэрбит. Оруобуна бу кинигэ көмүс серияҕа бу олоҥхото дии тоһонтаарым. Кини оруобуна 110 хааһа буолар. Бу күннэргэ Онно буоллаан ити Элгээйигэ таххан бэлэтээри сылдьабыт. Онон бэлэх курдук буолла Онон буоллаана хайдах эрэ олох кинигэ бэйэтин сериятын курдук көмүс бэлэх. бэлэх дуу диэхпитин баҕарабыт. Ман таһынан биһиэхэ биһиги түмэлбитигэр Сунтаар оройуонугар норуот ырыаһыттара диэн 1982 сыллаахха суруйааччы Эдуард Дмитриевич Соколов дипломнай үлэтигэр эмиэ бу Амбросьев туһунан кини олоҕун, айар үлэтин туһунан бу дипломнай үлэҕэ эмиэ сурулла сылдьара баар. Ити курдук Алексей Петрович Амбросьев ырыалара, тойуктара, олоҥхолоро Дьокуускайдааҕы тыл уонна литература институтун архыыбыгар хараллан сыталлар. Ону таһынан Ньурбаҕа, Ньурба Чаппаҥдатыгар, Чаппаҥдатын музейыгар Амбросьев ырыалара, тойуктара эмиэ хараллан сыталлар. Ону таһынан Дьокуускайга Ойуунускай аатынан литературнай музейга баар уонна Алексеевскай оройуонун Чөркөөх музейыгар эмиэ кини ырыалара-тойуктара олонно музейга хараллан сыталлар. 2007 сыллаахха Алексей Петрович Амбросьев 100 сааһыгар Угут Күөл Үрүҥ Тунах ыһыаҕыгар Оһуохай ытык алгыспыт диэн оһуокай күрэһэ ыытыллыбыта. Манна кини оҕолоро, сиэннэрэ, аҕаларын, эһээлэрин кэриэстээн бу оһуохай күрэһин тэрийэн ыыппыттара. Бу оһуохай күрэһигэр Түбэйтэн Епсеев Михаил Михайлович Кураһай Мэхээлэ Дархан этээччи ааты ылбыта. Алексей Петрович Амбросьев туһунан өссө кэпсиир эбит буоллахха, кини уолан эдэр сааһыгар сылдьан Дьокуускай куоракка улуу Платон Алексеевич Ойуунскайы көрсөн кэпсэтэн, бэйэтин оһуокайын тылын иһитиннэрэн, киниттэн маннык диэн алгыс тылы ылан турардаах. Үс Бүлүүгэ үҥкүүһүт бэрдэ буол, үүн сайын диэн кини алҕаабыт эбит. Ити курдук Алексей Петрович Амбросьев дорҕоонноох тойуксут, хомусчут, уран тыллаах оһуокайдьыт, сээркээн сэһэнньит, олоҥхоһут быһыытынан саха норуотун культурата сайдарыгар бэйэтин тус кылаатын киллэрсибит киһинэн буолар уонна улуу Былатыан Ойуунускай кэриэһин толорон Саха сиригэр биллэр норуот ырыаһыта буолбута.